Bore da, a chroeso cynnes iawn, sori. Croeso cynnes iawn i'n gwasanaeth y bore yma. Mae'r hysbys yn y cefn fel arfer, ac da ni wedi cael rhai dyddiad ar gyfer y datganiad a cerdd sy'n dechrau y mis Medi, canol mis Medi. Felly, da ni'n edrych ymlaen at hynny, ac bydd camau bach yn ail ddechrau wythnos ar ôl nesaf, felly ar y 10fed o fis Medi am 9:00. Felly mae'r cor yma. Y mae dy holl waith yn dyfolu o Dduw, a'r saint yn dy fendithio.
Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd o fo gyda chwi. Y mae dy holl waith yn dyfoli o ddiw, a'r saint yn dyfendithio. Gan gynnull i ddathlu'r Cymun Bendigaid gogoniant iddiw, yn baraton gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn Naomi ein tad tregarog, wedi'n cynnal gan addwynd y Iesu ein cyfaill, ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewyrch yr ysbryd bywiol. Dad nefol, Yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylen. Mae'n wyddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edi farhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom. Maddeuau ni'r cwbl a'i ddeibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog ddiw a drygarhaw wrthych, maddau eich chwi, a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. Holl alluog a thragwyddol ddiw, dyrow I ni ychwaneg o ffydd, gobaith a chariad, a fel y cawn yr hyn yr wyt yn ei addo, gwna I ni garu'r hyn yr wyt yn ei ochymyn, trwy Iesu Grist ein gwaredwr. Amen.
Darlleniad o lyfr Deuteronomium. Yn y dyddiau hynny, dywedodd y sanctaidd un wrthyf, yn awr o Israel, beth y mae'r sanctaidd un dy Dduw yn ei ofyn gennyt? Dy fod yn ofni'r buol un dy Dduw trwy roddio yn ei ffyrdd a'i garu a gwasanaethu'r bythol un dy Dduw ath holl galon ac ath holl enaid. Dy fod hefyd yn cadw ei orchmynion a'i ddeddfau yr wyf yn ei gorchymyn i ti heddiw, fel y byddwn dda arnat. Edrych, eiddo'r sanctaidd un dy Dduw yw'r nefoedd ar nef y nefoedd, hefyd y ddeiar a'r cyfantydd arni. Ond rhodiodd y buol un ei serch at dy hynafiad ac fe'i carodd, a dewis ei disgynyddion ar ei hôl. Ie, eich dewis chwi o blith yr holl bobloedd, fel y mae gwneud heddiw. Yn awr, enwadwch eich calonnau a pheidiwch â bod yn ystyfnig eto, oherwydd y bythol un eich Duw yw Duw y Duwiau ac Arglwydd yr Arglwyddi, Duw mawr, cadarn ac ofnadwy. Nid yw'n dangos ffafriaeth nac yn cymryd llwgrwobr. Mae'n gwneud cyfiawnder ar amddiffad ar weddw, yn caru'r dieithr ac yn rhoi iddynt bwyd a dillad. Ydych wythau i garu'r dieithryn gan ei chwi fod yn ddieithraid yng Ngwlad yr Aifft. Clywch air bywyd i'n byd. Graseth angnefydd efo gyda chwi. Gwrandewch yr Efengil Sanctaidd yn ôl Sant Luc. Bryd hynny, dyma un o athrawon y gyfraith yn codi i'r roi prawf ar Iesu, gan ddweud, Athro, beth am nath i etifeddu bywyd tragweddol? Meddai ef wrtho, beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith? Beth a ddarllen ni diynol? Atebodd yntai, car y sanctaidd un dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth, ac ath holl feddwl, a char dy gymydog fel ti dy hun. Meddai ef wrtho, atebaist yn gywir, gwna hynny, a byw fyddi. Ond yr oedd ef am ei gyfiawnhau ei hun, ac meddai wrth Iesu, a phwy yw fy cymydog? Atebodd Iesu, yr oedd rhyw ddyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho, a syrthiodd i blith lladron. Wedi tynnu ei ddillad oddi amdano a'i giro, a'i thantymaeth, a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd yr oedd offeriaid yn mynd i lawr ar hyd y ffordd hwnnw, pan welodd ef, aeth heibio o'r ochr arall. Yr un modd, daeth lefiad hefyd at y man. Gwelodd ef, ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond daeth teithiwr o Samariaid ato. Pan welodd hwn ef, twystiriodd wrtho. Aeth ato a rhwymo ei glwyfau gan arllwys olew a gwyn arnynt. Gosododd ef ar ei anifail ei hun, a'i arwain i leti a gofalu amdano.
Rhanoedd tynnodd 2 ddarn arian allan a'i rhoi i'w gwestiwr, gan ddweud, gofala amdano. Os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dalaf fi yn ôl i ti pan ddychwelaf. Pryn o'r tri hun, dybu di, fy'n gymydog i'r dyn a serthiod i blith lladron, meddaiaf yr un a gymerodd drygaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, dos, a gwna dithau yr un mod. Dyma afengol ein gwaredol. Moliant i ti, o Grist. Gai siarad yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Yr ydych chwythau i garu'r dieithryn, gan ei chwi fod yn dieithriaid. Un o hoff darnau o'r ysgrythyr fy nain oedd Hebreaid 13. Peidiwch ag anghofio lle ti garwch, oherwydd trwyddo y mae rhai heb wybod hynny wedi rhoi llety i angylion. Bydda hi'n ei ddweud yn aml iawn, ac felly daeth un o fy ffefrynnau hefyd. Roedd hi'n wers hawdd am beidio a barnu dieithriaid. Ond, pan o'n i'n ifanc iawn, a deud y gwir mi nes i wirio pobl newydd am arwyddion o adenydd just rhag ofn. Ymfudodd 1.2 filiwn o bobl i'r Deyrnas Unedig llynedd, a bydd llawer ohonynt yn ffoaduriaid. Sut i ddelio efo cymaint o bobl yw un o'r pwnciau sy'n rhannu hyd yn oed teuluoedd, ond mae pob un o'r pobl hynny yn bobl sy'n cael eu caru gan Dduw. Felly, fel Cristnogion, beth ddylwn ni ei wneud? Roeddwn ni'n arfer gweithio efo meddyg o Iran. Roedd o wedi byw bywyd cyfforddus yno. Nes iddo ddechrau cwestiynu'r ffordd, roedd menywod yn cael ei drin o dan y gyfundrefn grefyddol anhyblyg. Mwyafrif o rieni, roedd o eisiau'r gorau i'w feched ei hun, ac roedd gyda fo 2 mech. Ond roedd o'n gweld ei rhyddid yn lleihau, a chyfleoedd yn cael eu cyfyngu. Fel meddyg roedd yn meddwl ei fod yn ddiogel yn mynegu ei farn, ond yn amlwg aeth yn rhy bell. Cafodd ei rhybuddio bod ei fywyd mewn perygl. Roedd rhaid iddo ffoi. Aeth o fod yn feddyg llwyddiannus i fod yn ffoadur mewn gwlad estron yn methu gweithio. Dioddefodd camdrin hiliol, roedd ganddo chydig iawn o arian, ac roedd yn gorfod cysgu a soffa cefnder am bron i 2 flynedd. Yn y diwedd, cafodd ei ganiatad i aros ym Mhrydain, a dechreuodd y broses hir o ailhyfforddi a hadfer ei fywyd, iddo fod unwaith eto yn ddiogel ac yn gweithio yn y swydd yr oedd yn ei caru. Ni anghofiodd byth ei brofiad o fod yn digartref. Roedd o'n un o'r meddygon mwyaf amyneddgar, deallgar, anferniadol roeddwn ni erioed wedi gweithio gyda nhw. Yr ydych chwythau i garu'r dieithryn,
gan i chwi fod yn ddieithriaid. Da ni i gyd wedi clywed am bobl yn dianc rhyfel a gwrthdaro yn ei gwlad ei hun. Mae yna storia ar y newyddion bron pob dydd am ffoaduriaid yn gwneud taith peryglus dros y môr wedi ei ochuddio a chychod bach ar ôl talu symiau mawr o arian. Bobl anobeithiol sy'n trio ffeindio bywyd gwell. Wrth gwrs, mae'n ddadleuol. Mae yna rhai o bobl sy'n meddwl nad yw llawer ohonynt yn ffoaduriaid gwirioneddol, ac y dylai pobl gael eu symud i rhywle arall neu aros mewn gwlad arall. Mae'n anodd tydi. Pan mae pobl yn stryglo gyda costau byw, os maen nhw'n ei chael hi'n anodd i ffeindio swydd, mae'n hawdd beio rhywun arall, rhywun nad ydym yn ei adnabod, yn enwedig os ydyn nhw'n o ddiwylliant gwahanol i ni. Ond pan dach chi'n gwrando ar stori'r unigolion a chlywed am ei bywydau, byddwch yn dechrau deall pam ei bod wedi gorfod gadael eu cartrefi, ei swyddi a phob peth yr oeddent yn ei wybod. Gobeithio pan fyddwn ni'n deall hynny gallwn ni fod yn fwy croesawgar. Ond i ni fel Cristnogion, mae'n orchymyn gan Dduw, nid jyst yn y darn o sgrythyr yda ni newydd glywed, ond trwy'r Beibl. Mae Dduw yn atgoffa i bobl eu bod unwaith yn ddieithriaid, felly dylen nhw garu'r dieithryn. Ond mwy na hynny, byddent yn cael eu melltithio pe na y baint yn gofalu am y dieithryn. Felly gwelwn dro ar ôl tro, Dduw yn dweud wrth ei bobl am ofalu am y dieithryn, i ddarparu lloches a chynhaliaeth. Mae Iesu yn parhau i addysgu ei wrandawyr i ofalu am y dieithryn. Fe'i gwelwn yr Efengyl heddiw, ond mae'r thema yn mynd trwy'r Efengylau i gyd. Mae Iesu yn cwrdd â dieithryn ac yn gyfeirio'n gyson at groesawu'r dieithryn. Mae rhai ohonom yn gwybod sut deimlad yw bod yn dieithryn, efallai'n bod wedi symud i fyw i rhywle gwahanol, neu efallai'n bod wedi treulio amser dramor. Ond yn gyffredinol, mae'n anodd meddwl amdano'n ein hunan fel dieithriaid. Yn enwedig os ydych chi'n dieithryn yn erbyn eich ewyllus, rhywun sydd wedi gorfod gadael eich cartref. Mae'n anodd felly rhoi ein hunan yn sgidiau rhywun gwahanol a gwybod beth sydd ei angen arnynt. Ond, os ydyn ni'n darllen yr epistola, byddwn ni'n gweld, fel Cristnogion, mae ein cartref gyda Duw. Felly, mewn ffordd, rydyn ni i gyd yn byw mewn gwlad estron. Ond hefyd, ein bod ni o un teulu. Nid dieithriaid yn gilydd mwyach, ond un yng Nghrist, rhan o deulu Dduw. Tipyn o paradocs o berthyn, ond nid yn berthyn. Perthyn yw'n gilydd, ond nid i'r byd hwn. Pwy felly sy'n ddieithryn mewn gwirionedd? Mae pob un ohonom a naid ar ddelw Duw, y mae gennym fwy sy'n ein uno nag sy'n ein rhannu. Mae mewnfudo sy'n aml yn cael ei achosi gan wrthdaro, ereledigaeth, tlodi a newid hinsawdd, yn gwestiwn gwleidyddol iawn yn newylliant heddiw. Nad yw'r Beibl yn dweud wrthym sut i ddelio â hynny'n uniongyrchol, mae'n dweud wrthym sut i drin yr unigolion sy'n ffurfio ystadegau. Mae'n dangos i ni lawr o'r enghreifftiau o sut mae Duw yn disgwyl i ni drin dieithryn. Yr ydych chwythau i garu'r dieithryn.
gan i chwi fod yn ddieithriaid. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn niw dad, a greodd popeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd ddynol ryw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl ddiw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Gyda'n holl galon, yn holl feddwl, gweddiwn ar Dduw. Duw sanctaidd, gweddiwn dros yr eglwys ac greuwyd dy ogoniant. Gweddiwn dros Archesgob Andrew, Esgob David ac Archddiacon David, a thros weinidogaeth fenyddiol Eglwys y Groes ac y deirlan hon. Estyn i ni dy iachadwriaeth ath egni yng nghyhoeddi dy newydd da. O Dduw, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Duw sanctaidd, gweddiwn dros ein cymunedau. Y ganed o'th gariad. Gweddiwn dros bawb sy'n byw bywydau bregus a phryderus yn ein cymunedau ar hyn o bryd. Estyn i ni oll dy ysbryd bywiol a thaionus ffyrdd. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Duw sanctaidd, gweddiwn dros dy byd a greuwyd gan dy gariad. Gweddiwn yn arbennig dros bobl dioddefus Wcrain, Gaza ac Israel. Gan erfyn am gyfiawnder a heddwch yn y gwledydd hynny, estyn i ni dy dangnefedd ath gymod gwefnewidiol. O Dduw, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Duw sanctaidd, gweddiwn dros dy holl bobl, wedi ei creu ar dy ddelw ac yn enwedig dros yr unig, y galarus a'r claf. Ac o'n cymuned ni, fe gofyn am Dimitro, Anna, Iliana, Victoria, Ral Pillai, Martin B, Andrew Hughes, Lois Williams, Sadie Allen, Ian Scott Bradley, Georgina S, John Watkin-Jones, Helen Lincoln, Bill Lovelock, Janet Eden a Sue Edwards. Anadl einioes arnynt a dŵr iddynt dydy garedd a thras. O Dduw, yn dydru garedd, gwrando ein gweddi. Duw sanctaidd, gweddiwn dros yr hair y dim yn ei caru, ond na gwelwn mwyach. Gweddiwn dros yr hair sydd wedi marw yn ddiweddar, yn ei plith. Jean Harris, Michael Scanlan, Stephen Birch, priest, a Catherine Birch. A thros yr hair y cedwyr ei gwyl goffard edrych hyn, yn ei plith, Mai Rawlings. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt o Dduw, a llywyrched goleini gwastadol arnynt. Gorffwysau twy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Gan uno'r gweddi a gweddiau Mair Mam Duw, deiniol a'r holl saint, cydweddiwn, Duw da Tregarog,
derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Deon erfangrahon ar bara sy'n gynhaliaeth. Deon erfangrahon ar gwyn sy'n mwneiddio. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolchwch i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth fywiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gan mai ef yw ein hach o ffeiriaid mawr, yn ryddhawdd o'n pechodau, ac yn gnaeth o'n offeiriadaeth frenhinol yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n Tad. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpeni'r nef, gyhoedden ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl.
Bob moliant a diolch i ti, y gwir a'r buwiodd yw, creuwr pob peth roddwr bywyd. Lluniais ni a dy ddelo dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno ddelo honno, a syrthio'n bryn o thogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rhannu ein bywyd ni. Fe hildiais di farwolaeth fel y cair byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw fel y bywyd ni fyw yn ddywef, ac yntau yn omninnau. Sancteiddia ysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff, a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Yn nos y brydychwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd a'i rhoi i ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, biwtewch, hwn yw fy nghorff a roddau drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe'i roddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o cyfamod newydd, a dywelldir drosoch a thros lawer, maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gochmynodd efi ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deiwn ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwyad y holl bobl, adnewydda ni a phawb y gweddi yn trostint, a thras, a thfendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint, e llawenydd di derbyn hwnnw, a addawyd i ni gan dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddwef, gydag ef yn ddwef, yn un dod yr ysbryd glân, eiddo ti dad holl alluog, yw pob yn rhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deled dy dernas, gwaneled dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeir hefyd. Dyrawi ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuon yna ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canis iddo ti o dernas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe'n cysegrir a ysbryd yn un corff, fel na fyddwn wasgaredig mwyach, ond yn deulu ar dylun, a'r agasosatrwydd yn rhodd dy dangnefedd. Tangnefedd y bythol ddiw, a fo gyda chwi bob amser. A gadw di arwydd. Rhan yn arwydd o dangnefedd. Tangnefedd, check away.
Iesu yw oen Diw sy'n dwyn ymaith bechod ar byd, gwyn ei byd y rhai a elwyr yw swper. Waredwr, nid wyf yn deilwng i'ch derbyn, ond dywed y gair, a chraf i a chau.
glas a thangnefedd a fo gyda chwi. Bydded i gariad Crist Iesu eich dwyn ato ei hun, bydded i'w rhym eich cynnal yn ei wasanaeth, a'i orfoledd lenw'ch calon, a bendith diw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fwyn eich plith, ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Awn ymaith mewn tangnefedd. Yn enw Crist. Amen.